Menuju tahun baru kita trip bareng Bang Ijai. Anjay. Senggol, senggol dong ya, Bang. Senggol dong. Meledak, meledak. Meledak. Oh. Meledak. Oh. Kali ini kita akan mendaki di Desa Malilingin. Bukit Bapaha, tepatnya di Desa Malilingin, Kecamatan Padang Batung, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kandangan, Indonesia. Nah, dapat sponsor dari Kilimanjaro, nah. Mana? Nah. Oh, nah, terima kasih Kilimanjaro atas sponsornya. Iya. Ini, terima kasih banyak ya, iya, Kilimanjaro ya. Sponsor Kilimanjaro mana, Bang? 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 Mantap. Senggol dah. Senggol dah. Gokilnya pendakian kali ini, kita tidak tahu tanjakannya alias buta map. Cuman gunungnya bersebelahan dengan Gunung Racuk. Kita berangkat dari tempat sekitar jam 1 lewat. Masih menunggu satu orang. Woi. Gimana, Kam? Oke, untuk seperti biasanya, sebelum melakukan aktivitas apa pun, kita berdoa. Berdoa akan dipimpin langsung oleh Bapak Hipni. Ya, langsung berdoa, Bang. Amin, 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 ya rabbal alamin. Amin. Oke, lanjut di jalan. Nah, kita singgah maisi minyak dulu nah. Nah, ini pang nih, kehausan nih. Nmax biru. Nah. Kampung terakhir kaina. Ahu. Ada jua makaryakan pun urang. Nah, kita berangkat lah. Minyak sudah full. Berangkat. Siapa lagi dia? Bapak itu. Oke, kita menunggu satu orang lagi. Si Mantri lagi belum. Nah, kita sudah sampai di simpang tiga. Simpang tiga apa nih, Bang? Simpang tiga Tabihi. Bertepatan dengan, bersebelahan dengan masjid. Meledak. Bapak beli apa, Bapak? Jangan disponsor-akan, ya. Oh, iya, iya. Ya, nunggu teman satu lagi nah, mbah nih kita langsung berangkat ke desa terakhir. Perjalanan kurang lebih 1 jam. Berbelok-belok naik turun gunung, kita sudah memasuki jalan berbatuan, menandakan kita sudah hampir sampai base camp. Ya, bentar lagi kita sampai base camp, guys. Base camp untuk naik ke puncak Bukit Rajuk sama Bukit Bapahak. Oke, kita sudah sampai di kampung terakhir alias desa terakhir di Desa Paniungan, Masjid Paniungan, Desa Malilingin. Menarik ke sini isinya. Nah, kita beli logistik dulu. Mana buahnya, Pak RT? Hah? Oh, belum kintis. Kita sambil menunggu rekan-rekan yang belum sampai, kita beli logistik dulu. Nah, ya, bau sepatu naik. Eh, pelanggaran, pelanggaran. Kita beli logistik dulu. Lapah aja jalannya. Handak nang jauh loko aja. Wah, jauh lah nih teh. Belum loko. Oh, naik sana tuh, kena. Kan dua buah kendaraan sudah sampai. Alhamdulillah, selamat sampai kampung terakhir. Anjay. Itu memang. Tadi gue tuh sejam-jam ya. Oh, Rexona aku kan macam oleh. Apa? Nang Rexona teh. Ada. Kena aja di atas ya. Iya, di atas juga. Pikangan nih, mana? Oh, Rexona pipikangannya. Hah? Pipikangan katiak maksudnya leh. Iya, pipikangan. Ada banget di bangka. Ada nih orang kayak itu. Nah, ini orang mau mukul, mau tangkap. Tadi mah dijo, dia mah lagi tuh. Udah aja. Dijo. Nah, gitu. Nah, ini sebelahnya boleh mau memainakan kiri ini kencang bener. Tempat parkirnya di dalam kalas, gokil. Gerak, langsung ya, boy. Soknya apa, Bos? RZ ini, Bos. Senggol. Woi. Parkir baik-baik nih. Pengumuman parkir tanda baik-baik menyusun. Trip kali ini nih kayak apa? Pemandangannya tuh kayak apa? Kira-kira. Indah. Ya, kayak lah ada kau dikisah ini. Jadi cukup dipandangi bareng. Iya, asli ikam han. Cuman jangan kahiga kena lah, tolong bener han. Jauh pang lawan banyu masalahnya. Banyu siapa tuh? Seprek, anu, Mijon. Terbalik ya, Pak. Jangan bahambur, jangan bahambur. Awas lu bakal. Lu bakal awas. Di atas sama juga. Long. Eh. Bang, bang. Yang tinggi di kiau ngaran, ngaran kan ngaran. Tertawalah sebelum kau ditertawakan. Tinju di tanjakan. Paluh duit. Belum pernah, Pak. Kacanya. Itu dia kalau. Kita menunggu teman lagi. Lagi melaksanakan ibadah. Selebel meledak. Panunjukiakan nang pacang anu nah, liut. Hujung. Buncu. Nang pacang liut. Nang ini apa, Bang? Kayak apa aja? Udah pang latihan tiap minggu aja. Anu sok ah. Putaran pang. Cuman ada nang diringi kam. Sampai ada nah angling dermanya. Kadelapan ya kalau teh udah nih. Kedelapan ya, kalau dikirim itu sampai berataan kalo. Iya. Ke atas aja kan. Dia anu kan maksud bibit itu bibit. Lagi pang. Dia yang sampai. Ah. Mana nini kah? Siapa ngarannya siapa? Fadil. Oh, Fadil. Ah, sama lawan ini. Fadil jua, Fadila Tuni. Nah. Apa? Ya, Bang. Habis asar kita langsung berangkat parkir sekolahan yang sudah tak terpakai. Nah, oke. Jalan nang hari-hari ke hutan. Amangnya menunjukkan sedikit jalannya. Kali ini padangnya itu nyaman saja. Nggih. Pas sudah pahumaan tuh ya lo, kelihatan aja lagi. Naik ke pahumaan. Nggih. Iya, habis pahumaan, pakacangan. Iya, iya, iya. Masih banyak kami lah. Iya. Oke, sebelum melakukan aktivitas apapun, sebaiknya kita berdoa lagi. Berdoa tidak akan pernah selesai. Eh, berdoa coy. Oh, udah aja. Oh, anu pas sembahyang. Awas nih. Oh iya, iya, iya. Iya, udah dahulu, Mbah. Udah hormat. Oh, mandi ini. Ampun dah dulu ya. Yang bener. Kali ini Bukit Bapaha beda dengan Bukit Rajut masuknya. Agak jauhan dikit sebelum. Kita mendaki 10 orang. Wakilnya Bukit Bapaha, kita tidak tahu tanjakannya, cuma ikut jalan setapak. Semoga Yel-yelnya mana? Wow. Adakah sudah nang lawan? Bagaimana, Bung? Belum seperempat jalan. Ditemani bocil-bocil. Mel. Lapah. Hanya gitar tua. Oh, duduk dia, pemirsa. Ada martian gitar lagi. Duduk langsung. Situ sama amang sama dia nontonnya. Oh, iya. Ada jalannya tuh naik ke arah situ aja. Sama aja. Oke, setelah menanjak kurang lebih 10 menit, kita akhirnya tumbang semua. Tidak tahan kita. Goltong. Cuma kuat. Kita juga lemah. Lelaki itu kuat, harus bisa cabut singkong. Ternyata kita juga lemah aja. Jejak. Ayo Kakak Udin. Sekilo banyu tuh seliter ah. Seliter. Lebih. Sekilo ah. Banyu tuh sekilo berapa? Sekilo banyu lain seliter banyu. 100 gram mana? 100 gram banyu sekilo. 1000 gram. Ya, berarti seliter. Iya. Seliter itu 1000 mili. Lain mili. Setelah melewati perkebunan kacang, ada shelter. Oke, kita istirahat lagi setelah 10 menit naikan lagi, guys. 15 menit nanjak, kita istirahat. Jadi biasa ya turun naik di sini. Oke, setelah perjalanan yang cukup melelahkan, akhirnya kita sampai di puncak Bukit Bapaha. Oke, kita terabas dan hampir salah jalur. Tapi alhamdulillah sampai. Jadi teman-teman, rekan-rekan lagi merobohkan rumput tetangga yang begitu tagah. Pernah membara, semakin hangat bagai ciuman yang pertama. Oh iya, oh iya. Detak jantungku seakan ikut irama. Kadang terlena oleh pesona alunan kopi dangdut.